Welcome children. Let us see a worksheet. Now fill in the gaps to complete the poem. पद्यटी को संपूर्ण करिबा पई खाली थिबा स्थान गुडी को पूरण कर. The rain is raining dash. It falls on dash and dash. It rains on the dash here and on the dash at dash. Rain on the dash grass and rain on the dash. And rain on the dash but not dash me. एठारे थिबा खाली स्थान को तमे ठीक भाबे पूरण करिवो. आज पई एतिकिरे रखिबा पिला माने नेक्स्ट क्लास रे पुणी देखा हबो. थैंक यू.